Oh, kardom Karbi Anglong don marli atum, like thala neli video. Netum non koson lapupo, yo jirpo atum pensi kevang kam keklem. Lapen netum building akam si klem voi. Bonta me netum kam keklem dun me. Non ilitum Karbi Anglong ke ingsam kangsam apor kali mati di, phang-okpik mati di. Bonta lapu abang Nagaland along abang netum dak Satakha pu adim si do arong amen. Ladak abang ke ingsampik don marli atum yo, mat ekdom hun milan ta thurthip yo. Anta non ke adap kalilo, aning kangsam apor lo. Netum arong asonte dun-elo Karbi Anglong e. Seta lapu ke ingsampik lapen badu abang phule Karbi Anglong pen ladak kam nangklem vangji pusitame pe kar-om e chevan-ik lapen jacket kethe chevan-ik. Rong pen kevang therak meme tahai. Nelitum ta kevang e jirpo atum nangkethan bisa si detlo. Pe kang-ar la. Koson lo Karbi lam pen pe bophek pu ape si nelitum chevan. Ladak e dun-edetlo netum. Laso pe bophek si itum nangchingsek ri niti lo don atum. Si badu abang phule vang pusitame lapu nang kam nangklem abang ke lalo. Pachini kenangsot. Rong pen kevang nangphang-o pusitame lapu ke jacket lapen choi kar-om lapen pe chevan-ik don atum dei. Yo, lang-ik tame.